okay. Bore da. Pray with the choir. Sorry? Is there what? Mae chwarter wedi 9, dwi'n meddwl. Dave's put it in. O bore da iawn i chi, a croeso cynnes iawn i chi i'n gwasanaeth. Mae gennau chydig o gyhoeddiadau. Yn gyntaf, os ydych chi wedi sbio ar y cyhoeddiadau, fe welwch bod ni yn mynd i wneud cofrestr etholwyr newydd. Felly, os fedrwch chi fynd ag un o hyn adra efo chi a llenwi fo, neu llenwi fo a gadael yma, neu os da chi eisiau unrhyw e-bost, os wnewch chi yrru y negas i'r cyfeiriad Cadeirion Bangor Admin at cinw.org.uk, wedyn awn ni yrru un o'r ffurflenni yma i chi. Mae'n bwysig iawn bod gennym ni rôl etholwyr, a wedyn mi fedrwn ni botio pobl ymlaen ar bwyllgor cynulliad faol a teip yna beth. A hefyd, os gydyn eich sylw chi at y daflen wythnosol, rydyn ni rwan yn cael gwasanaethau rheolaidd dydd Llun i dydd Iau, hanner awr wedi 8 mae'r boreol weddi a chwarter wedi 5 mae'r hwyrol weddi, felly mae hynna'n chydig bach yn wahanol i flwyddyn dwytha. Hefyd, cofiwch bod yn wasanaeth plygain wsos nesaf am hanner awr wedi 3 yn lle y hwyrol weddi. Felly, da ni yn gobeithio fydd na dipyn yna chi'n dod ac yn canu, dydan? Neu beth bynnag yw eich talent. Ond mi fydd na luniaeth ar ôl y gwasanaeth hefyd, felly plis dawch. A hefyd, fel da chi'n gweld, mae yna fora tawel ar gyfer y gyrawys wedi cael ei drefnu ar gyfer yr unfad ar 20 o mis Chwefror, felly rhywbeth i reid yn eich dyddiadur yn barod. Felly fel o'n i'n dweud, croeso cynnes iawn i chi, a gan ni wario rwan rhyw enid yn paratoi ar gyfer ein addoliad, a thema'r gwasanaeth ydy Bedydd Crist.
glân. Amen. Gras a thangnefydd a fodd gyda chwi. A gadw di yng nghariad Crist. Gan droi at Grist y goleuni sydd wedi gwasgaru tywyllwch ein byd, gadewch i ni lawenhau yn ei allu i achub. Dad Nefel, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn ei difarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, mae ddeia i ni'r cwblaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau i bawb sy'n wiredifeiriol, a dwi gar hawrth eich rhyddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Dad tragwyddol, a ddatguddiaist y medydd Iesu ei fod yn fab i ti, gan ei eneinio ar ysbryd glân. Caniatáu ni a anwyd drachefn o ddŵr ar ysbryd,
Lawenhau i gael ein galw yn blant i ti, trwy Iesu Grist, y fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Dyma ngwas, yr wyf yn ei gynnal, fethlodedig, yr wyf yn ymryfydu ynddo, roddais fy ysbryd ynddo, i gyhoeddi ban i gydhedloedd, ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Ni fydd yn dryllio corsyn isig, nac yn diffodd llun yn mygu, bydd yn cyhoeddi barn gywir, ni fydd yn diffodd ac ni chaiff ei dryllio. Nes iddo osod barn ar y ddaear, y mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith.
Fel hyn y dywed Dduw, yr arglwydd, a greodd y nefoedd a'i theini allan, a lunioedd y ddaear a'i chynyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i rhai sy'n rhoddi anoddi. Myfi yw yr arglwydd, gelwais di mewn cyfiawnder, a gadael yn dy law, lluniais di a thosod yn gyfamod bobl, yn oleuni cenhedloedd i agor llygaid y deillion i arwain ceithion allan o'r cachar, a rhai sy'n byw mewn tywyllwch o'i cel. Myfi yw'r arglwydd, dyna fy enw. Ni rodda fy ngangoniant i neb arall, nam clod i ddelwau cyrfedig, wela y mae'r perthau cyntaf wedi digwydd, y mynegaf yn awr bethau newydd, cyn iddynt daddau rwy'n ei hysbysu i chwi. Dyma air yr arglwydd. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Grandewch Efengil Crist yn ôl Sant Matthew. Yna, daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen at Iowan i'w fedyddio ganddo. Ceisiodd Iowan ei rwystro gan ddweud, "My fi sydd ag angen fy medyddio gen I ti, ac wyt ti yn dod ata fi?" Medda Iesu wrtho, "Gad I hyn fod yn nawr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus I ni gyflawni pob peth a mae cyfiawnder yn ei ofyn." Yna gadodd Iowan iddo dod. Bedyddwyd Iesu ac yna pan gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo, a gwelodd ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, "Hwn yw fy mab, yr anwylid, yn ddiwedd yr wyf yn ymhyfrydu." Dyma Efengil yr arglwydd. Moliant I ti, o Grist. Boed ym ei siarad yn enw'r Duw byw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Yn ddiweddar, dwi wedi cael fy nhemtio gan lawer o hysbysebion ar gyfer glanhau'r steam cleaners. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi bod yn gweld yr hysbysebion yma. Dwi'n yn gwybod os di glanhau'r stem yn rhywbeth da chi'n ei ddefnyddio, ac illa fedrwch chi ddeithio fi pa mor dda dyn nhw ar ôl y gwasanaeth. Ond mae'r hysbysebion yma yn gaddo lot. Da chi'n pwyntio stemar at fydreddu ar bopdi ac yn ôl bob golwg mae'n diflannu. Os ydych chi'n pwyntio fo at sosban, mae'r holl faw yn toddi ffwrdd yn syth. A mewn gwirionedd, dwi'n dipyn o ffan o gynnyrch glanhau da. Mae gen I lot o hanner boteli adra o stwff llnau sy'n gaddo rhoi tŷ glân I chi efo chydig iawn o ymdrech. Wel, mae'r syniad o fod yn lân yn rhan bwysig o gyd-destun a defod.
o fedyddio. Mae'r dŵr yn golchi ein pechodau i ffwrdd, neu ffordd arall y feddwl am fedydd ydy fod ein hen fywyd yn cael ei foddi, a rydyn ni'n dod allan o ddyfroedd bedydd fel pobl newydd, pur a glân. Mae'n debyg fod y rhan fwyaf ohonan ni yma heddiw wedi cael yn bedyddio fel plant neu babanod. Ac dwi'n meddwl mae yna lawer i'w ganmol yn rhaddodiad y bedyddwyr, gyda gyfla i oedolyn wneud y penderfyniad eu hunain. Yn ein traddodiadau Anglicanaidd ni, mae'n bedydd ni yn rhywbeth da ni'n tyfu fewn iddo fo, a mae gyda ni gyfleoedd eraill i wneud yn addunedau eto, fel confirmasiwn, i gadarnhau'r addunedau yna, naid, yn ein bedydd. Felly, pam bod bedydd yn bwysig? Pam bod nodi ein bedydd yn bwysig? Ysgrifennodd y diwynydd Robin Greenwood yn un o'i lyfrau. Os ydych chi'n Gristion bedyddiedig, rydych chi'n rhywun sydd efo gweinidogaeth. Ella eich bod chi wedi bod mewn gwasanaeth ordeinio, neu hyd yn oed yn mewn gwasanaeth sefydlu i fel deion yma. Mae cymaint o ffys does ynghylch ag ordinasiwn neu gwasanaeth sefydlu neu gosod. Ond, os ydy Greenwood yn wir bod pob Cristion bedyddiedig yn weinidog, mae'n iawn yn bod ni'n gwneud ffys o bob un unigolyn yn ystod ei bedydd neu ei bedydd esgob. Roedd bedydd Ioan Fedyddiwr yn seiliedig ar ddefod grŵp Iddewig yr enw yr Eseniaid. Grŵp oedd yn ymarfer trochi dŵr mewn dŵr a hynny'n aml hefyd, dim jyst unwaith. Mae'r ystyr y tu ôl i'r defod yma yn glir yn tydi. Yn enwedig pan dyn ni'n ei gysylltu efo negas Ioan Fedyddiwr o edifarhau, a fel o'n ei sôn mis Rhagfyr, mae edifarhau yn golygu'n lythrenol troi o'n hamgylch a mynd mewn ffordd arall. Yn lythrenol troi ffwrdd o'n hen fywyd. Mae'n ymwneud â glendid fel trosiad ar gyfer dechrau newydd. Ond i fod yn onest efo chi, mae yna lot ynglyn â'r efengil yma y dwi'n stryglo efo fo. Mae'n stori hollol arwyddocaol, wedi ei hadrodd ym mhob un o'r efengylau. Beth mae'n olygu i Dduw ddweud mae Iesu oedd ei anwyl fab, a hynny mewn llais clywadwy? A pham oedd angen bedyddio Iesu yn y llew cyntaf ac yntau heb bechod? Fel dyn ni newydd glywed, ymateb Iesu oedd hyn. Medda Iesu wrth Ioan, gad i hyn fod yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Felly dyma be mae Callie Hammond yn ysgrifennu yn y Church Times yr wythnos hon yn deud yn union am y pwynt yma. Medda hi, rwy'n hoffi'r ffaith bod Iesu yn dweud wrth Ioan beth sy'n briodol neu gweddus fel mae'r trosiad ni. Mae'r gair hwnnw, prepon mewn Groeg, yn mynegu mwy na bod yn rhywbeth gywir. Mae'n awgrymu sut y dylai'r byd i fod. Mae'n nodi priodoldeb moesol. Mae'n cydnabod cyflwr gwirioneddol holl elfennau'r greadigaeth, fel y maent yn bersonol yn ymwneud â'i gilydd. Felly, priodoldeb, bod yn weddus, dyma'r peth iawn i wneud. Ond tydi'r syniad fod bedydd Iesu ynglyn â threfn pethau ddim yn tynnu ffwrdd o'r ffaith ei fod hefyd yn weithred o ostyngeidrwydd. Ac mae'r agwedd hon o wasanaeth yn rhannol, dwi'n meddwl, ydy'r hyn sy'n cael ei glodfori yng ngeiriau Duw yma. Hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Mae Duw felly'n ymhyfrydu yng ngostyngeidrwydd Iesu, a'i agwedd o tuag at wasanaeth. Ond, oes na gysylltiad rhwng ein bedydd ni a bedydd Iesu? Swn i'n deud oes ma' na. Roedd yr ymadrodd mab Duw hefyd yn ymadrodd adnabyddus yn yr Hen Testament, lle oedd Israel neu hyd yn oed y brenin yn cael ei alw'n fab i Dduw. Mae un geiriadur diwynyddol yn ei roi fel hyn. Mae unrhyw unigolyn sy'n sefyll mewn perthynas arbennig â Duw yn fab neu blentyn i Dduw. Sa'n ni sbio hefyd yn y llythyrau yn Galatiaid 4, bysa'n ni'n darllen yn fanna bod Duw wedi anfon Iesu mwyn i ni dderbyn mabwysiad
fel plant. Neu hyd yn oed mewn geiriau eraill, dywedodd Athanasius o'r Aifft yr holl flynyddoedd yn ôl yn y 4edd ganrif. Be ddudodd oedd, fe ddaeth o am Iesu, fe ddaeth o yn bedym ni, mwyn i ni ddod yr hyn ydyw ef. Felly wrth gwrs mae Iesu yn unigryw, dydeg er ei fod yn unigryw, yn dduw, yn ail berson o'r drindod. Ddaeth hefyd i ddangos y ffordd i ni ddod yn blant i dduw hefyd yn hunain. Felly mae hwn yn gyd-destun pwysig i ddeall darlleniad heddiw. Mae Iesu'n cael ei fedyddio, yn cael ei alw'n fab Duw, yr anwylyd. Ond mae negas yma hefyd i ni. Da ni bellach yn feibion a merchaid i dduw hefyd. Rydyn ni'n anwyl i dduw hefyd. A rydyn ni'n cael ein galw i ddilyn y ffordd yma, ffordd Iesu. Felly mae hyn yn dod i mi a mi i'r sylw yn y ar y dechrau. Os ydych chi'n Gristion bedyddiedig, rydych chi'n rhywun sydd efo gweinidogaeth. Felly be ydych gweinidogaeth chi? Ella mae eich swydd chi ydych gweinidogaeth. Ac yn aml, fedrith hyn fod reit amlwg, os ydych chi'n nyrs, os ydych chi yn myd addysg, mae yna weddol amlwg yn dydy bod hyn yn medru bod yn weinidogaeth yn alwad. Ond beth am y swyddi llai amlwg? Gweinyddu, gwaith siop, glanhau, rhedag busnes, bod yn drydanwr neu'n plymiwr. Mae traddodiad o fewn yr Eglwys Gristnogol yn deud ddyla ni gyflawni unrhyw orchwil fel fysa ni'n wneud o i dduw ei hun. Felly does dim byd y tu allan i dduw a profiad ni o alwad. Mae hyd yn oed golchi llestri yn medru bod yn offrwm i dduw. Golchi llestri yn beth da hefyd ydy. Mae'n cadw ni allan o drwbl efo'n cymar yn aml dydy. Ond mae gennym ni gyfrifoldebau eraill hefyd. Gofalu am blant ella neu oedolion. Gwaith gwirfoddol yn y gymuned. Mae rhain hefyd yn weinidogaeth. Ella fod gennym ni weinidogaeth o fewn yr eglwys. Pan fyddai'n meddwl am y gadeirlan, mae gweinidogaeth lletygarwch a croesawu yr un mor bwysig ag unrhyw weinidogaeth arall. Fy mhrofiad i, dwi wedi bod yn y weinidogaeth 30 mlynedd, ond yn y 10 mlynedd dwytha, o'n i ddim yn rhedeg eglwys, o'n i'n gwneud pethau eraill. Felly, o'n i'n ymweld o eglwysi yn hytrach na'i harwain nhw. A mae rhaid i fi ddeud, os o'n i'n aros mewn eglwys, os o'n i'n cael croeso cynnes, ac doedd ddim gymaint o ots gynnau beth yn mynd ymlaen yn y ffrent, oedd gynnau lot fi ots beth yn mynd ymlaen yn y cefn i fod yn onest efo chi. Felly, mae'r gweinidogaeth sydd gennym ni gyd yma yn yr eglwys ac yn yr eglwys gadeiriol yn enwedig yn holl bwysig. Felly, fy nghwestiwn i chi gymryd heddiw a allan efo chi yn ystod yr wsos ydy hyn. Sut ydych chi'n byw eich bedydd a'ch gweinidogaeth fel plentyn anwyl i dduw? Cofiwch mae neges allweddol bedydd ydy medrwn ni bob amser gael dechrau newydd efo Duw. Ac ychydig fel yr hysbysebion yna sy'n gaddo llawer ar gyfer cynnyrch glanhau. Y cyfan sydd angen ni wneud ydy troi at Dduw a rydyn ni yn syth yn dod yn byr ac yn lân, heb ryw lawer o ymdrech gyda ni yn hunan. Oherwydd mae Iesu wedi ein harwain eisoes ar hyd y ffordd at Dduw ein tad. Ei ymdrech o sy'n gwneud ni'n lân. Yn enw Duw, yn dad, mab ac ysbryd glân. Amen. Amen. Hyd dywedwn, yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn niw dad, fy nhonell pob bod a bywyd. Yr un yr ydym yn bod er ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn niw fab, ac ymerodd ein natur ddynol ni, a fe farw drosom ac atgyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn niw ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw, ac yn amlygu Crist yn y byd. Dyma ffydd yr eglwys.
Dyma ein ffydd ni. Yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Anwylfrodir a chwiorydd. Mae goleuni gogoniant Crist wedi gwawrio ar y byd. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd dros y byd y daeth ef i waredu, gan ddeisif y bydd yr eglwys yn oleuni i'r cenhedloedd. Ein Tad, heddiw dathlu'n fedydd dy fab Iesu Grist. Gad i ni gofio'r addewidion a wnaethpwyd yn ei bedydd, a chadw yn ffyddlon i'r ysbryd a roddais di ni. Gweddiwn am y rhai sydd newydd ei bedyddio, gan ei croesawu i dy deulu. Arglwydd yn dy dirgaredd, gwrando ein gweddi. Ein Tad, bendithia Cherry ein harch esgob, David esgob Enlli, a Manon ein deion, ynghyd â'r holl offeiriad a diaconiaid yr esgobaeth. Gwarchod a galluogi hwy i wasanaethu dy air. Bendithia hefyd y rhai sy'n cefnogi gwaith da'r eglwys sanctaidd hon. Arglwydd yn dy digaredd. Ein Tad, ti a greast y byd hwn, y byd yr ydym yn anffodus wedi ei ddifrodi yn ymgalcheddol a drwy rhyfel. Gweddiwn dros y gwledydd hynny ar draws yr holl fyd sy'n dioddef rhyfel, dinistyr, trallod. Y bobloedd hynny sy'n cael ei herlyd oherwydd ei ffydd neu creodau. Ti yw'r amsefynydd y gwan a diniwed. Roeddynt obaith am heddwch, sefydlogrwydd ac ydryddoldeb. Caniatâd fod adnoddau ddear hon yr wyt yn ei garu yn cael ei rhannu yn gyfartal. Gweddiwn y gall arweinyddion y byd weld y wir gariad at heddwch, gan edrych i'w cydwybod ac gyda dewrder wneud y penderfyniadau hynny sydd ei hangen. Arglwydd yn dy digaredd. Ein Tad, gweddiwn dros y rhai sy'n gwynebu problemau yn ei bywydau personol, y digartref, y tlawd a'r newynog. Cofiwn y rhai sydd mewn poen yn wael, a rhai hynny sy'n gwynebu triniaethau. Roeddynt gryfder i wynebu beth sydd o'i blaenau, gan wybod bod y gariad yn ei cynnal. Gweddiwn dros pawb sy'n gofalu drostynt yn deulu, ffrindiau neu ymarferwyr meddygol. Heddiw, yr ydym yn gweddio yn arbennig dros Mavis, Elma, Leslie a Cymun. Arglwydd yn dy digaredd. Ein Tad, gweddiwn dros y rhai a fydd farw yn ddiweddar. Diolchwn i ti am ei bywydau a'i cariad. Caniataf iddynt fythol oleuni a thangnefedd gyda thi. Gwarchod a dyr a cysur i'r rhai sydd yn ei galaru, mwyn iddynt ddod i dermau gyda'i colled. Gorffwys tragwyddol dros dyrod iddynt o arglwydd. O ddiw tragwyddol trwy oleuni seren, arweinias y cenedloedd at ddisgleideb gwawrdydd dy fab a datguddio ysgyfoeth y cenhedlaeth yn rhoddion y deithion. Gronda ar y gweddiau affrwm yn ei enw, y cesglir pawb ynghyd i fwynhau am byth o goniad dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd i bawb yma'n hymrydu ynddynt. Tangnefedd ar arglwydd efo gyda chwi bob amser. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Crist ac i ddyddhau i'w orchymyn. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir. Ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythdduwiol dduw, trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Ac yn awr dathlwn ddatguddiad a ogoniant am lygwyd trwy'r gair a ddaeth yn gnawd. A ddolodd y doethio nef yn frenin yr holl genhedloedd. Ar lan yr Iordonen, gorchmynnais ni i wrando ar dy anwyl fab, wrth iddo gyfodi o ddŵr y bedydd. Yng Nghana, amlygodd ei allu i ddatguddio'r greadigaeth newydd yn y dŵr a drowyd yn wyn. Ef yw'r eneiniog, ddefeseia di sy'n dwy'n gobaith ac iachawdwriaeth i'r byd. Felly, gyda llyr angylion a holl gwmpeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd, lluniaist ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a syrthio'n brin o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe'i hildiais di farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi o ddiwrth y meirw fel y boi ni fyw yn ddoef ac yntau yn omninau. Sancteiddia a thysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, droddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan ac wedi rhoi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd a dywylltir drosoch a thros lawer, maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro ar y bwchedd, cof amdanaf. Cyhoeddwn dirgeledd y ffydd. Bydd farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni, o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy fab, gan gyhoeddi farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Doeddwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti.
Derbyn ein haberth o ddiolch amoliant. Adfer ac adfywiad y holl bobl. Adnewyddon ni a phawb y gweddion trostynt a thras a ffendydd nefol. A derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint. I'r llawenydd di derfyn hwnnw a ddawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddywedd, gyda gef, yn ddywedd, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti, dad holl a lluog, yw pob anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gan ymlawenhau ym mhresenoldeb Duw yma'n ein plith, fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, felly gweddiwn, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteidder dy enw, deled dy dernas, gwyneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddaiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhagbrwg. Caneseiddo ti yw dyll, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Dewch, derbyniwn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosom ac yn borthwn arno'n ein calonnau trwy ffydd gan roi diolch. Corff Crist, oedd gadw yn y bywyd tragweddol. Gwaed Crist, oedd gadw yn y bywyd tragweddol. Amen. Corff Crist oedd gadw yn y bywyd tragweddol.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd greslon i'w ef. Duw tragwyddol, cysur y gorthromedig ac iachawr y drylliedig, porthais ni wrth fwrdd bywyd a gobaith. Dys gen i lwybrau a ddwynder a thangnefedd, mwyn i'r holl fyd gydnabod teyrnas dy fab, Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Bydded i Grist a gasglodd yn un bopeth daearol a nefol, trwy gymryd ein cnawd ni, eich llenwi a'i lawenydd a'i dangnefedd, a bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith y gadrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Gan lawenhau yn y gair a neithpwyd yn gnawd, ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.